Tini Sanjanani bagwi sapungno o jaga, Bangalore Korbangla opposite o hospital o twlangmani sajakha je bono duita, Bangalore o duita hospital change khlaikha. Sai rwkha bono direct orono treatment rwi mangwrak aswk infection hwnwi. Belai khe uanama swngsa, belai khe kharokma swngsa. Chini bukhukjwk Sanjana Debbarma tamo bachinai o swngcharo na bachiya, haino hai ruwana ma rwjaknai borok. Khwna morning ni borok Mumbai o ma tlangnai bukhukjwk Sanjana Debbarma no. Clear, clear koktwma norokno ang clear sai tongo. Jara ani video nai tongnai rok, jara Bangalore tongnai Tiprasa rok, please kebo jodi o hospital o thangna nangya, Sanjana mwnai no o hospital ni shift khlai tabuk hotel o booking khaiwi o room o tlangjak. Belai khe uanama swngsa, tini bini family kablaijak, dukho nangjak, borok soijon phaijak. Chini bukhukjwk jodi tongmungno o hapang o Tripura rangchak ha-o tongna jodi Ishorni uporo jodi bo tongna muchuk phano bo tini o hasaka o doctor rok sai rikha te koyek din se tongsinai borok aswk tongra hwnwi belai khe kharokma swngsa, belai khe ang nijeno mokol muktwi kwlai thangkha tini bini ma kabo ani bwsano bahai khe pran bachi rwsinai. But Ishorni uporo se wng sio tabuk Sanjana no. Lakh lakh rang rwi phano bachinani sombhob. Hai phano suri jabai di Sanjana mwnaini bagwi. Bo bwswk jora hamno. Saimiya Bangalore tukha. Miyano tuo tini no duita hospital change khlai paikha. Kebo admission narwkliya bono. Tamo aswk rugi wngkha bini obo. Belai khe uanama swngsa kok. Nangwi tongo tebo. Chini bukhukjwk Sanjanani bagwi help nangwi tongo, donation nangwi tongo. Rwbaidi chini brother Pohor and Bishal Debbarma borokno special hambai, thanks for tangwi borok aswk borok o mwnai Sanjanani loge o tini chwng aswk watwi sek sek chwng Tripura People Foundation ni bwkhaktwi 10 people twlang thangkha ani team rokno. Chwng jodi bagwi nai manager hwnkhe kisa kisa bagwi 10 jon borok na khe o Sanjana tini bachawi phaima kamo. Bagwi bo nai maya. Mokol bai simi naijaknai kisu khlai maya mwnaino. Ang suri o. Belai no uanama singcha manphili kasai phaikha, norok jotono saimanna chini mwnai Sanjana Bengaluru city o kaisa hospital o admit wngna bagwi thangmani, phiyaba miya kainwi hospital o no bono reject khai rwjakha, bono treatment khai rwliya hwnwi nai, tamni bagwi hinkhe bini belai no sori barimani bagwi bono a kwnwi hospital o bono admit khaijakliya tei khwna phung ai khe means tini. Tini o bono Mumbai o twlangjaknai cancer hospital hwnwi sai khwna rwkha chini Bengaluru Tiprasa team Sir Pohor Tripura tai social media ni bisingtwi chini Sir Pohor Tripura sai khwna rwkha o latest update tai sai khwna rwkha bo chini mwnai Sanjana ni bagwi jotono suri jabaidi jani jani je mwtaino chuktwi jate bini sori hamnani wngthung hwnwi nai. Hambai, kisa tai kok bini bwkhaktwi khwnai nai. Bini darani bisingtwi ang sao, chini borom gwnang Da Pohor Tripura ni bisingtwi ang joto lukurokno koimung. Thanks for chini Pohor Debbarma, chini dara brother, tangwi bo Sanjana mwnaino aswk twi guloi nai gwnang Tiprasa rok onek bini bai kisa khlaikha. Content kwbangma content creator rok jodi video khlai phaikha, hai kwbangma donation rwlaijak. Chwng saimano je obo hai khe situation o joto yak bai tei bwskango agomani obo chini nahar platform tei Tiprasa ni. Belai khe hambai mano tangwi hwnmano obo hai khe chwng kaisa no kaisa tei chubalaima nangnai. Tangwi hwnmano obo hai khe je chwngbo tabuk chini chwng aswk dore video slam laio, khlai laio chwng, kintu mwnai Sanjana bai face to face malai laio. Haiphano tabuk swk jora tini phataro haste sabini Bangalore state o tabuk tu phaikha mwnai no. Belai khe hambai all teams audience rokno tangwi hwnmano obo hai khe teibo phai tongo, teibo donate khlai lai tongo. Chini South Indian no charta NGO tongo, Bangalore, Chennai, Kerala, Pune. Chini char state o NGO tongo, o NGO ni bwkhak tei kwbangma donate phai tongo, but chini Bangalore ni hwnkhe rohorkha, teibo khlai lai tongo, belai khe hambai obo hai khe khlainai rokno tangwi. Mwnai Sanjana no chwngbo agini khlaiwi tei chwng nukna muchungo je bini aswk rugi kotorma belai khe saimanya bwskangni bagwi bini bagwi tamo uansuk lainai tei khlaino tonglaio tabuk jora, belai khe hambai. Kisa tai ko bini bwkhak tei. Da Pohor Tripura ni bisingtwi ang joto lukurokno koimung. I love you all audience. Tangwi himala oro joto appreciate and visit wngmani bagwi. Hambai, thanks. Tripura.